Dikonya dipanggil mau doa. Dari dia kan. Doa sendiri. Ya kita berdoa. Tes. Iya nggak kencang. Terus kalau ini masuk ke sana. Ini masuk sini, tapi nggak masuk lagi. Masuk yang ini. Tes. Headsetnya aja apa? Tadi aku ganti sih emang. Ya udah sama. Udah kalau di YouTube udah nggak apa-apa. Cuma takut tadi nggak masuk aja. Oh ini. Iya. Hurian itu hatta nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai suak songoni manang hamu amanami inanami sude keluarga naneng madohoti ulaun permingguan melalui live streaming horas madihita saluhutna nuaeng tapasada maroha do pikirata asa temulai acara perminggota di Tikion martangiang nahom mahita di bagasan rohata
Amen. Tapuk kama perminggota di bagasan tikion, marhite-hite buku ede nomor 587, mamuk kami sian ayasa dan roh 2. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amen. Disuruh de batado anakna gabi pardengganan taringot tudo satta. Hamu aliak kadungan, molo songoni dihaholongi di batahita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo nasohatu dosan jala pardenggan basa. Rodi saleleng nileleng nado asini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramoti ho hami sian na selaon sahat rodi sadarion. Hupuji hami maho. Ala nong sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho. Ala di bagasan dame dohot hasonangan di leo kohatam na badiai. Say asi maroham. Urupi mahami mangulaon na nidokmu. Asahot rohanami. Jala terparangehon hami parangi na badia. Say ajari jala pay baru marohanami. Asalam ias hami rodi hasi sudah ni bohal nami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ay,
Tapegema patik ni debata na tersurat sian patik perjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik perjolo. Audo Jahoba debatam ninda debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobbaon manang siuluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanda ay hona uhumna dosogot akan namarsine yang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggu. Dinono mari maulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba di batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi pangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai di naono mari do di toppa de bata langit dot tano dot laut dot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni di bahini do umbain na di pasu-pasu di bata Jahoba ari pada dia dan nai jala di perbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudonato rasmu asa mertua ho. Jala leleng mangolu di tano na nileo ni Jahoba di batam diho. Patik paonopon unak ko mamuno. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manako. Patik pasiahon unang oloho makatidakon hatana sotutu maralohon dongat jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik nasapului odo. Ahudo Jahoba debatam ninna de batata pargogo naso hatu dosan jala parimas siluluhod dosani ama-ama tu pinoparna rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton pinoparni akan nasogoro hadiau alai asido rohakku di akan namaribu-ribu akan namarholong ni roh hadiau naso mangalausi patiki ima sahatna atong rak mahita martangiang mangidogogo tutuhat tadi bata lau mangulaon patiknai. Ale Tuhan de bata sai pargogo imahami mangulaon no bar tu patikmi. Amin. Satta nagurangi tujolon di bata martangi yang mahita. Ale di bata nami namarasiro hajala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami roh tujolong huhi lalahami
Rikot doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani hido ubahin nahu paserp hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot tami. Tung na jot-jot dohami manibil sian akadalan muda madiay. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom. Alani dosa nami i. Ay dang di halomon roham. Hamatean ni akka pardosa. Alay, hamubaw ni roham, lomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite panguluan nasida. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasi ni roham dihami, marhite-hite panidangion, dot hagogo nito di porbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahin hasangapon di guar muda badiyay. Amin. Tabigima baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosata. Mucat piaka dolok, jalo humutal akarubean. Alay, anggo parasi ni rohaku, nasotu pamucat siako, jala padan ni hadamioku, nasotu pahumordit, ninna Jehovah siasiho. Hasangapun ma di debata na di gijang. Amin. Tajahama turpuk nagabe epistel di mengguta sadarion imana tarsurat sian dua raja-raja 10 walu mamuka mai sian ayat sada saat rodi ayat walu tajahama margati sore. Patolu tauton dunggabe raja sian Israel si Hosea anak di si Ela. Bakit raja sian Juda ma si Hizkia anak nisi Ahas. Marumur 25 tahun ibana dina bangkit raja. Jala 20 sia tahun lelengna ibana mengarajai di Yerusalem. Ia goarni inana ima si Abi boru di si Sakaria. Jala diulahon ibana dolomoni rohani Jehovah sadok songon nabi naik si David opunai. Dilohai ibana hut akat jala dibolai aka gana-ganaan, jala dipasikon aka sombaon asera, jala diurosahi ulok tembaga ni binai ni Musa. Ai rasa tiki ujui, saya menutungi dopa doh Israel tusi, jala digoar doi neustan. Marhaposan tu Jehovah debatan Israel do ibana. Jala sian nasa raja ni Juda akan upudi sian ibana. Dangadong tu dosan ibana marroha. Nang sian aka raja najumolo sian ibana. Samarsiso dorhana tu Jehovah. Dang dipasurohana sian ibana. Jala diradoti tonana. Akan nati nanaho ni Jehovah tu si Musa. Dibaheni say didongani Jehovah do ibana. Manang tu dia pe ibana mangalaka. Saya nama jadi doi laus mamulik ibana huhut sian raja di Asur dang be mangunduk tusi. Di patu-patu ibana huhut halak Palestin sahat rodi Gaza dohot patahon nasida. Olat ni tuku parhalan sahat do di tanah goting.
ima sahatna. Martua dona mat nengihun hatani di bata, jalano peopsa. Amin. Sinon dangoluku di Yesus manang di dia peau tok tok hui motif tiur marsinonda surgo endeku pasamaku hari tiur marsinonda hidup di Yesus tok tok marsinonda panonda doa tutu. Taha tidak kon maha porsiaw tay, songon nahina tidak kon idongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madot. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosa nantu mo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah dan sasadai, imana tidwoni si Maria, naga begabian santo di porbadia, adorak sua bubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di pangumuman ni silatus, na terpazal do ibana di hau pinur silang, na tuat tu banutoru, dung di tanah, na mulak mengulu dari patuluhon, na manaik tu surgu, lahundur tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni disima ibana pai mamulok suhu tu tanoon mangumi halak na mangulu dot na mate Dia bata jauh jala adong sada huria na badia huria hato panhalak Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dia hatai mendo mulak mangulu suhu daging na mate do yang suhu na sora sudah. Amin. Tabigi matiting sadar. Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu pada 22 Dung Trinitatis 31 Oktober 2021. Topik Minggu Barita nauli na paimbaruhon sada padidion nabadia patupaon ni huriata do padidion nabadia tu akka poso-poso di hari Minggu tanggal 7 November 2021 di Parmingguon pukul 10 WIB. Parguruan dohot pendaftaran di hari Kamis 4 November 2021 pukul 10 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian sintua wilayah, fotokopi akte lahir, dohot akte nikah. 2. Rapot Pardita Hatopan dung sidung titingon tabegema tonasian rapot Pardita Hatopan
naung mardalan dohot denggan di tanggal 25 sahat 20 Oktober 2020 sada. Tolu pertanyaan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal 5 November 2020 sada ima wilayah 15 dohot 10 asaretama ro tu gereja jala pinangidoma asa sudehi taruas mangihuton pertanyangani di bagas tabe secara live streaming. Jadwal pertanyaan wilayah boima tajaha di titing na adong dihita. 4. Rapot pembahasan program huria dohot dewan-dewan tahun 2022. Na perjolo rapot seksi dan pembahasan di dewan ima di bulan September 1 Oktober 2020 sada. Na paduahon pembahasan di rapot perhalado tanggal 10 pitu dohot 24 November 2020 sada. Patoluhon rencana rapot huria tahun 2020 sada ima di hari Minggu 26 Desember 2020 sada. 5. Penutupan pertanyaan wilayah sermon kategorial dohot nomor siajar 2020 sada. Patupauni huria doh penutupan pertanyaan wilayah tahun 2020 sada di hari Jumat tanggal 10 sia November 2020 sada mulai pukul 10 sia WIB. Maringanan di HKBP Pasar Minggu. Titingoma laos gabi undangan tusude ruas dohot akka punguan kor. 6. Ujung tahun parhuriaon tahun 2020 sada dohot parningotan ni akka namodi. Di hari Minggu tanggal 21 November 2020 sada ima minggu ujung tahun parhuriaon laos parningotan ni akka namodi. Mardo mutusi jahonon do goar-goar ni akka namodi nasa tahun parhuriaoni ima sia 23 November 2020 sahatu 21 November 2020 sada. 7. Persembahan minggu, pertanyaan dan persembahan bulanan tahunan. Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat agar kita memberikan persembahan ibadah minggu di rumah dan pertanyaan. Persembahan dapat diberikan melalui sintua wilayah atau diserahkan kepada bendahara melalui rekening gereja BRI dan Mandiri, juga QR Code Gereja HKBP Pasar Minggu. Memberikan pilihan bulanan atau tahunan sebagai tanggung jawab bersama seluruh anggota jemaat untuk menunjang operasional dan rutinitas gereja. Walu namar bagas titing paduahon naing majalol pasu-pasu perbagason ma di pos narto marolop si bagariang SIP anak ni amata puka si bagariang nahinan tubuh ni inata Eslina Borusi Hombing. Alamat Perumahan Buana Gardenia Blok B2 nomor 37 Tangerang. Ruas ni HKBP Kabanjahe Resort Kabanjahe. Dohot Oranda Taruli Borusi Hombing SIP. Boruni Amata Tommy Firman si Hombing. Tubuh ni inata Elizabeth Borusi Maremare Nahinan. Alamat Jalan Industri Kapal Dalam 12A RT 06 RW 011 Tugu Cimanggis Kelapa 2 Depok wilayah 15. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasu-masuan patupau di hari Sabtu 6 November 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Kabanjahe Resort Kabanjahe. Di pasu-pasu tuhatama sakap pardongan saripion nasida. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma Arip Tison situmorang sarjana ekonomi. Anak ni amata
Bistok Situmorang, Tubuh ni Inata, Badria Borutobing Nahinan. Alamat Perumahan Buana Gardenia, Blok B2 nomor 37 Tangerang. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Dohot Orwanda, Dr. Risa Meilinda Murmarpaung, Boru ni Amatta, Dr. Andus Hamonangan Marpaung Nahinan, Tubuh ni Inata Lumaris Boru Siagian, Sarjana Keperawatan. Alamat Jalan Marelan Onom Pasar 2 Timur Gang Jaka nomor 23B Medan, Sumatera Utara. Ruas ni HKBP Desa Besar Medan, Resort Medan Labuhan, Medan, Sumatera Utara. Pamas-masuon patupaun di hari Sabtu, 6 November 2021, pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Di pasu-pasu tuhatama sakap perdongan saripeon nasida. Sia danak nasorang. Di basa-basa hotuhatta do sada danak boru di hari Senin tanggal 21 Juni 2021 di keluarga Amang Tanri Bonar Murdani Pasaribu SE AS Ami Inata Rindang Nina Gerentina Boru Pakpahan ST. Alamat Jalan Teratai 11 Blok L 1 nomor 1 Tanjung Barat Indah RT 0302 wilayah 10 Pitu. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. 10. Ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhaladoni huriata HKBP Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan madihamu sude ruas ni huriata. Goar-goar ni nama ulang tahun di bagasan samingguan mulai tanggal 31 Oktober 2021 sahatu 6 November 2021 boima tajaha di warta jemaat na adong dihita. Hata ni debata nak tuna marulang tahun 5. Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Mazmur 147 ayat 10 sada. Titing nasoni jahahon dohot parhepengon ni huriata. Boi mata jaha di titing naung tapara di parade ni huriata. Songonima titing dihita di bagasan samingguon. Sonari hujaha mima tona rapot padita HKBP tahun 2020 sada. Madapoton na hinaholongan sude ruas ni huria Kristen Batak Protestan marhite padita resort di inganan nabe. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amatta dohot parsauran nito di perbadia mana madongani hamu saluhutna. Amen. Mauliate matadok tu debata alani asin ni rohana na madongani jala mamasu-masu huriana ragam nilona dohot akka naposona madohoti rapot padita HKBP na dipatupa di hari tanggal 25 sahatu 20 Oktober 2020 sada. Gabe si ingoton ma tongon rapot padita HKBP tahun 2020 sadaon. Ala dipatupa marumang kon semi virtual di seminarium Sipoholon dohot di sapulonom inganan na asing hinorhon ni pandemi COVID-19 sia naso marhaujungan dope. Sinodangan ni tema debatado hatuoku hagogooku dohot puji-pujioku dang mabiarau Yesaya 12 ayat 2. Dohot subtema padita HKBP rap marhaposan tu dibata jala marsiurupan di partikian COVID-19 sia. Ni dohotan ni 1.700 sia halak sian 1.110 sia halak padita HKBP na mangula di huria resort distrik
lembaga dohot luar negeri nang na manguduti persikolahan na niuluhon ni Ketua Rapat Pendeta HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Denggado mardalan rapoti sian bonana sa ujungnya di bagasan par hahamaranggion holong ni roha dohot hasadaon dibuhay do rapoti marhite pertangyangan dohot ulaon na badia pataruhon sude perrapot asa masih rangguton sude si hataan di bagasan pos ni roha dohot hauduhon tu debata tutudo adong targohi hinasiholan ni sude perrapot boy pajupabohi be songon nasomal dalan marsirarian uhut patolhason aka para soryan nabe laho marsitangyangan doho marsurupan di akaragam pakobasioni ala dipatupa para potoni di inganan na maragam adong pitu ipola na boy putihan ni rapot Pendeta HKBP tahun 2020 sada tu sude ruas HKBP na parjolo marhite tema dohot subtema dibohali do akapadita ni HKBP laho makobasi huriana diragam ni akaparsorion diragam ni akaparhusoran ni partikian Pendeta HKBP ikon marhaporsiao tu debata sitolu sadai natuk paluahon sian nasaragam ni hamaolon na binolus ni huria di tonga-tonga ni Portibion. Tahaporsiay do na holad debata hatuaon, hagugoon dohot si pujion, dang tagamon mabiar hita. Iba na do pangalualuan dohot haporusata, tarlumobi di hamamasan ni pandemi COVID-19. Pendeta ni HKBP marhaporsiaon, lau manugu-nugu dohot marmahani ruas ni HKBP. Asa unang marpangusadean tu hagogoon dohot huaso ni Portibion. Balik sa tahe, ikon lam marsihohot tu debata, laho mangoloy dohot mangulahon lomo ni rohana. Suang-songoni dinalaho mangadopi transformasi teknologi, dohot potensi perubahan multidimensional, dohot era digitalisasi, internetisasi. Nagabe pasu-pasu laho paulihon pangulaon na dumenggan di bagasan haporsiaon. Ina paluahon hita, dohot marsiurupan, mamorsan akan nadukdoki laho mangoloy Kristusi. Paduahon, bagas situtudo di parukilhon rapo Pendeta marhite komisi teologia hamamasa ni COVID-19 na diadopan ni saluhut jolma manisia di sadok Portibion. Ima, sada. Tu debatado huriai maraporus, jala marhaposan songon huria na pinaojak na di hasyanganon. 2. Ikon manotong do huriai lampita, lamgada, jala lam magodang nang pe tongon mangadopi pandemi. Marsitutu patupa dohot paradehon hangoluan nasian tuhata. Tusude humaliangsa asaganup taruli dihahipason dohot haluaon. Tolu ditupahui debatado hita marhite parbinotoan dohot hamajuan laho mangadopi pandemion. Namardomu tu hahipason dohot parsaoran marhite digital manang virtual. Tajak kodo debasian hamajuoni laho mangurupi hita mangiahi hahipason dohot manguduti huhut pabidakon akka parsaoran di tonga-tonga ni huriai.
Di hari koton rapot padita do nang akan atau pada sipon makehei makobasi sian huria marsadasada sahatu hatopan. Ima panidangion haporsiaw ni HKBP di tongani pandemi dohot revolusi industri 4.0. Agenda ni HKBP di aka ulaon natotu di patupa do pamakeon atau petunjuk pelaksanaan niruhut permahanion dohot pamicangon manang RPP HKBP dalan lah humanggohi pajuon ni huria di tonga-tonga ni Portibion. Patuluhon taparukil hodo hasesega ni lingkungan hidup saha tutikion patubu hasusan tua kajolma suasuanan dohot pahapahanan marojahan tu kompensi HKBP tasoaraho do asa takas rap saroha hita dohot pamareta suangsoni nang pengusaha mangaradoti haulion dohot kelestarian lingkungan hidup. Paupaton tahalas sodo nang parsitutuon ni sandok ruas nang perhalado ni HKBP manggohi tanggung jawab tu dana pensiun HKBP marhite dalan na meragam patupa ulaon papunguhon tupak gerakan 1.000 per hari dohot akana asing ubahin boy tergarar utang ni dana pensiun 57 miliar 280 juta. Mamuka sian Januari 1 Oktober 2020 sada. Jala tahirim boy tapapungu 47 miliar 515 juta 74.420 rupiah nari sahat tu Desember 2020 sada tu Januari 2022. Nunga boy musat program pensiun manfaat pasti atau PPMP tu program pensiun iuran pasti atau PPIP. Hinobasan ni dana pensiun lembaga keuangan. Dohot pakirimon boy hita malua sian parukilo dana pensiun na niadopan ni huriata di Bogasan tiki nama saileleng. Palimahon marsitutu do parapot laho paapito sude nasa pakobasion ni huriata dohot patuluson sentralisasi parhepengon ni HKBP laho paujukon hamaolon padalaton mutasi. Jala disakapi huriata nunga boy mardalan di tahun 2022 naro. Nunga dipuka patupa kajian di Bagasan hamanaton paima di pasaha tu sude ruas dohot perhalado ni huria di sandok HKBP laho pasauton tahi nadinggani. Dung jolo tapapungu jala tapasaha tu tim kaji. Sude data narikot sian aka huria tarlumobi balajo ni aka pangula nagotiki. Paunopon lam tudenggan na do parhaha marenggion ni padita marhite tupak liat padita dohot dana solidaritas padita. Laho manarihon aka padita na mga dopi ragam ni hamaolon dohot parukilon di tonga-tonga ni pakomasion nang di parnguluan siganuk ari. Ala ni parsahiton dohot ragam ni hamaolon ni huria dohot di masyarakat. Papituhon laos marhite rapoti nunga terpilit ketua rapot padita nai baru periode 2021 sahatu 2025 ima amata padita Maulinus Siregar STH
tatangyakon jala taurupi ma nasida mangula ulaon na songon ketua rapat pendeta agiat lamtu hisatna pakubasion ni akan aposona di tonga-tonga ni Huriana. Songonima pinasaha tona ni rapok pardita tusadok HKBP. Sai di pargogoi jala di patau de Batama Huriana laho pasauton tahina bahen sangap di guarna gabi pasu-pasu tu portibion. Tahaposi ma de bata nasun hinagogoi ima na paluahon Huriana di na mangadopi na saragam ni hamaolon di ganup partikian. Seminarium si Poholon 22 Oktober 2021 tabe mardongan tangiang eporus HKBP dohot ketua rapat HKBP 2017-2021 pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Mauliate songoni matiting di tonga-tongani Huriata.
datangnya kita. Damai debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hama kadonga sa persiaon, kami padita juaksa simangucong, padita disiun, sian HKBP Kebayoran Baru, inata buru manurung, dihami opat danak dua buru, hopus ada dope, horas marihita. Naga beturpuk jamita sadarion ima di lasani rohatta di reformasi nang pinatupan si Martin Luther na julu ima 504 tahun nasalpo 504 tahun nasalpo dibuat dosian surat Apostol Paulus tu huria Rom bidusada ayat 10 rodi 10 pitu songonoma atada airang na huailahon barita nauli ai haguko di batadui peluahon nasana persea halak Yahudi jumolo dungi dohodo halak gorik ai dia pata dodisi hati koran di debata nasian haporsiao tu haporsiaon khobar tu adalah surat hian nama ngolu do partigori hidor khodni haporsiaon ido saat da di hamunak kadong sa haporsiaon si Martin Luther ro patu paho reformasi dong diberengi mana masa di tengah-tengah di huria na julu nungalam sumsam kalam gaor tasitong be maru jahat tu Bibel na para juru sahali ima boy jualon surat aplat penghapusan dosa masalah hal na paling dihasuguhon si Martin Luther lapatanna asasani dosai boy tu horon terlapatan musema akan namora ma na boy dango dosada wakada bugus perdosa dosudi asubutu horon na ergado jala direklame hodoi julo setel selama guarda ngareklame hon hidup ibana mulu madabu hepeng mi tu poti berdering tikima todim mangakat tu badua gicang mereka lamenai tapi gua kalak ke manuhori hama kadang asa persiaon alani do tawari sondakin si Martin Luther do prajolo mabaen gawe mangihu basudi alana di Jerman do sudi pusat di kaharajau deba bolodung do di Jerman di herbaharui gawe mengalir mai tu akaluat nasi jala sompa tabere ka makadongan si Martin Luther na di awalna di persiap poda torasna asa gabe serencana hukum satu nuang terbegiru pe padohan ayarong dohe pagi padita gabe godak kalak tak pasti kolah geleng itu padita soalnya seperti itu Martin Luther sekolah hukum boho asabuh hubuse pejabat alai di tengah dalan kabi biara di mana biarawan laos sekolah si satu doktor teologia profesor ibadah jala turpuk sadario masada
na paling di perbagasi bada, di perdalam. Idolana hapor siaon, tawari sakin di patuduhon. Aedang na huhailahon barita na uli, ay haguguni di batadoi, palubahon na prosea. Halak jahudi jumolo, tungidohot do halak gurik. Adi apatar do disi hati gora di debata, nasian hapor siaon, tu hapor siaon, khobar tu udah tersurat nama ngulu do na porsiai nama ngulu pertigori hinor honde hapor siaoda o besar hap udah kasar o tabereng lapatan na hapor siaodo anggoda juru daong ada kerjasama antara iman dengan perbuatan, antara iman dengan perbuatan. Mudah-mudahan taleo silehon-lehon boleh tu suruh kita. Obade-bana julo. Alai masaran di rombak si Martin Luther khobar tu Bibel bukan. Semua orang percaya harus melakukan yang baik. Tetapi bukan kebaikannya itu menjadikan dia ke surga. Saya harus melakukan yang baik. Namun bukan kebaikannya itu mau dia ke surga, bukan. Imannya hapor siaon do. Omah makadongan dari rombak si Martin Luther. Asabui nakin hobar tutur taut taber nakin dison. Jala memang rom turpuk sariodo da paling diperdalam si Martin Luther. Gabe haluar ma tarenget nakin hapor siaon do ondolana. Debata majalo halak naolo ro tibana mangido hasisar di dosa. Debata majalo Allah mau menerima orang-orang berdosa yang menyesali dosanya. Tetapi Allah menolak orang yang menganggap dirinya benar. Menolak. Alani di tengah-tengah ngulu tas sering semua ni citong do. Belum tentu. Kebenaran yang benar jika benar sesuai dengan firman Tuhan. Udah kamu kadang asa persiaon. Alani kebenaran Allah mau diberitahukan kepada manusia. Mereka kadang asa persiaon. Alani manang tawari sonakin ima holong ni roha. Holong ni roha ni debata lahoma juzul maun asa mengulah holong ni rohana. Jala si Luther do patuduh di tongong-tongan ninggul di hajol maun asa bui mulak tu kata di debata back to the Bible lana aku udang parlaria B aka pengajaran nai doko daki perjulu sehali bahwa ada kerjasama antara perbuatan baik dengan iman. Tidak ada itu. Nang da korupani kudang rukuleon. Langsung dia ko be. Iya kudang ilok ko. Alai dang nai gabe, abe ko tu surgo. Kudo ko nakin silele muda gudangi Allah persiamu deh. Karena imanmu. Bukan yang bawa kamu ke surga, bukan. Imanmu lah yang menyelamatkan kamu, bukan perbuatan. Karena mana dari kot harus orang percaya itu harus berbuat baik. Jika tidak, dia bukan orang percaya. Orang mereka makadongan sama persiaon. Alani manang di minggu tu sadarion. Udah kau nakin turpuk sadarion dos sadar paling diperdalam si Martin Luther mulai-mulai pada mabayan reformasi. Asa buai mulak tu asa sitong na dalam ni debata. Apakah dong asa persiaon ati BH arok tikitabi di jabu. Cuma Martin Luther mengajari kita mulak tu hatain debata. Majahatan di debata. Asa mangat tu hatain debata. Jala mulu arok tikita tajaha majolo di jauh tabi buku surat Romaun saprono pasal doon
Saprono pasal doon. Jala meluduk tajaho dengan labat-labat atau pengertian na kasitong na isi ni bibelo sude ngai sibe. Ngai sibe. Mata kuasai kalau memang kita benar-benar menguasai isi surat Roma. Sipatado di ngulutor hamba kadonga sabor siaon pada hatta madokon bahado pukul dulu nenek moyang kami apa ke sorga itu tak pikiramui tak kami kiri tak gulamui unang ula na susiromo pikiri ma nabu pikiramu anggulo ni debatadoi tajahan no di Roma bidudua ai da galus sido alus na bohado ko putus na juru si juru tuwi bohado i tahu marisi nunga dileho de batahian tu rohani jolmai nadenggan jala iman nilai ni di bata tak patiki bukan Tuhan menilai yang diberikan Tuhan apakah dia lakukan dengan baik atau tidak. Odong menekan sabor siaon. Indong ragu ho. Tuhan lebih tahu terhadap ciptaannya. Odong yang gulutok kamu kadong sabor siaon. Alani tabereng manuai son asabuhi ta unang manguhubuhubi. Aku suruh gue puki nanguhubuhubi unang. Palawas di bata badabuhumna tusiuhumonna. Maka dong sabor siaw dan lima nang terbukti orang kita kontak kuhailahon barita nauli. Bahasa Koroa, ada dulu di zaman si Paulus gudang wala maila bela Kristen. Allah Yesusnya persilakon. Gitu. Nang mergogo tersilang. Alai deko si Paulus dang kuhailahon. Tako ilahon, alana ibana do nabuhi palbahon, akan naporsia, tang nasi. Ya patar do disi hati goran di debata, nasian haporsiaon, tu haporsiaon, iman kepada iman. Mereka makadong saporsiaon. Lani manangison si Martin Luther patuduh hodalan asitong. Yana mulai nakpe gudang kasuguhun ibana. Ai dukko ni bana ro reformasi ilokot ni bana 55 dalil yutan perek. Gabe habali mai bana sian huria Roma. Habali. Alai dia kadar purion itarik do surat bali nei. Gabe ulak ke bana se songon nasomal. Nakpe rang mate. Adang do bukti ni. Nuang kama kadong asa bersiaon. Tang maila ala di berita nauli. Ala memang berita nauli itu kekuatan. Jala ido nabui peluh kita. Mulu tahasi holi berberita nauli. Lo marohat tenang jaha hata di debata. Naku boto bahita makadong asa bersiaon di tonga-tonga di bagas tabi. Pastugo tudok kedo dibagi huriodora almanak tugan ruas di huria. Jala adong beri jabutai. Herta jahai. Adong beri jabuta Bibil. Tajahadoi. Apa di sini bertahaduaun? Buhasa malua. Pengalaman namin makadong sa Borsiaon nang mulai perdita hama siya tahun 20. Dihabiskan di tebing tinggi. Haro hama itu dapat saya terus di Huria Jabu Nabi. Husukun dia jo inang jo bibi lebih niku.
Nyo naman, parudo pe na ina. Parudo pe. Oma mangda, bibel nami tikinakawi kami. Alkitabnya masih baru, padahal si orang tua ini sudah tua. Itulah Alkitabnya saat dia diberkati di gereja. Karena apa? Tidak pernah dibuka. Dia bangga. Apa sih tongannya keburuki, keburuk, kebaribat. Udah berengot tu murni itu tuan. Alai langsung hari jahat. Maka dong sabur syawara. Lani mana kita son unak komaila. Unak komaila. Hati dakar ma. Hati dakar Yesus di ngolum. Lada di ngulton kurang do halak nafkas suguh kita. Udang. Alai ingok ma si toko ala dipasitong tibata. Benar karena dibenarkan Tuhan. Iko sonodo keyakinata. Hapur siota. Asabu hita teng maila tu barita nauli. Teng maila menangiho kata di bata. Teng maila kabesiuton Kristus. Injil itu adalah kekuatan Allah. Untuk apa? Untuk menyelamatkan manusia. Itu alana si Paulus dulu berbarita nauli. Asa uli bara hacitan, ilele halak, buru-buru halak. Ala persia ibana, marhiti hobarita nauliro, dapotan haluaon kudak halak. Noe kamu kadong sabur siaon. Ala ni menuang diobasok kita dina rap kita, mardingot pembaharuan yang diberikan Tuhan melalui Martin Luther. Kita harus mau dibaharui. Si patah do adong di hulu teman dokon. Nangulu ya baru be. Memang tuau udah. Enggak. Setiap orang bisa dibaharui jika dia mau. Berikan dirimu dikuasai oleh Tuhan. Asabuiho ibaru di tengah-tengah ningulum. Jalo masih di batakai baru ni. Asabu tong patuh honomu lomoni rohani di bata. Apa kadongan alani donang minggu sadarion. Pemberitaan Injil bukan hanya sebuah informasi maupun inspirasi, melainkan transformasi. Hai baru kondo. Pemberitaan Injil. Jadi mulai foto hoi gugah honda maho marhai baru. Ulamu mari menendang. Keselamatan itu datang dari Tuhan. Bukan dari gereja. Bukan dari Evorus. Bukan. Keselamatan datang hanya dari Tuhan. Jika memang dia percaya akan Yesus Kristus. Maka pemakadongan ada menang si Martin Luther abain sola pide hol aneh porsiaon. Sola gratia, sola gratis, gratis. Dan juga sola scriptura. Oban waeng rangi batu duhon mereka kadang porsiaon. Alanido di minggu kita di paingot todo. Asabui kita lah batu duhoni. Taingot do slogan di Martin Luther, slogan reformasi. Ini menandakkan Ecclesia Reformata Semper Reformanda Est. Akahai baru ini keturus di ulahon. Yang tong-tongan di Huria. Si Martin Luther roh padakon di tong-tongan di Huria ikon marbibel kitab suci pada bahasamu. Pada bahasamu. Ikut terjemahan do bibeli itu bahasa ta. Tang bangga kita tang adong bahasa Batak. Gudang nengon nang termasuk lakon ni pe ada gatus bi kada-kada kata Batak pe. Tang sudia jaran yan. Alai ko desina. Bahasa ibu harus diketahui dan bisa dimengerti. Tersongon akhir itu dulu. Tersongon to di perbadia.
na di ulah pastil biduduai dia tu sibe di bahasa dia tu sibe di bahasa ada. Seandainya pada waktu itu ada orang Batak yang dia dengar adalah dalam bahasa Batak, bukan bahasa Indonesia. Ala ida bahasa ada. Nuaeng rani makadok sa persiaon diajak mahita di soneng. Asabu hita patudu hodi. Hita nang perseya tu Tuhan Yesus. Naeng do hita diajak mangulahon lomo ni rohana. Diajaklah perseya. Jala olo hita dihe baru. Ase baru nguluta i baru nang pabainata. Alana reformasi itu tidak hanya dulu kala, terus menerus berjalan. Reformasi terus berjalan. Dan supaya bisa dimengerti semakin banyak orang mengertinya. Nuaika makadongan saudara-saudara menang di minggu tersadarion. Di pengoton do hita. Reformasi itu mengingatkan kita untuk memahami Injil. Memahami, ngatusi hata yang dibata. Lalu kita mulai main jahat ya. Rekod dora, di tengah-tengah di bagas tabi, talioti kita majahawi beli. Mulutuk kurupane sabidu saminggu, bayi majo. Alai jelas, talioti kita. Ngadong di baranang mengalami kina majahawi belon, tobus 5 hali tono pali. Ngadong ra. Jahawi beli tobus, semulai kejadian 1 Wahyu 5 tono pali. Jaha labat-labat, jatuh si jidahana. Nusana majaha komik, daong. Jaha ibeli, jalan jatuh si aha jidahana. Reformasi mengingatkan kita bahwa ada harga yang harus dibayar untuk mengikut Yesus. Ada harga. Bukan gampang, bukan murahan. Mengikut Yesus bukan murahan. Ada harga, nilai. Asa di sini tahu tuduhon, kurang tahu tuduhon di sini. Nueka makadongan sabor siaw. Dalam 5 barita nauli di bahasa Tikion. Pada judul horokuma unak koma ila laho barbarita nauli. Unak koma ila unang ganggu hasil tongani, unang ganggu di hasil tongani. Unak ko mamayu hagugun di portibion. Alai caloma hagugun di bata. Barita nauli ima tuata Yesus. Hola di mana do haluaon. Gimana berjulo. Apa dua hon dalam jalo cukup do hola kapur siaw. Tak pola marlau. Tang usahami. Tang arong di sitaru. Silelo sabindui karunia asa taktuk hati gorani di hati gorami alua hokko alai kodo di patigor di bata. Jadi reformasi membaharui diri supaya kita semua dapat melakukan kehendak Tuhan. Bergugu di bata mahita gabi halak naul bacahatan di bata yang mau merenungkan dan terutama melakukan firman Tuhan dalam hidup sehari-hari. Ingat ma dangarung dabui palu hoko iya so di palua Kristusi. Martang yang magita. Ali Tuhan di bata manami postur haname di ho Tuhan. Na hodo si palua hami. Na hor palua hok kami. Dangadong gugu nami lah palua hok kami sien ratte di portibion. Rongani mahami Tuhan. Rap mahita Tuhan di sudia keulaun nanang gua horon nami. Rap matuhak kita di tengah-tengah di bagas nami. Di kantor nami bi. Do di sudi akar rencana nami. Atau hami Tuhan lamak kalau mohoko asabui hami baru dijulum ala nauloho pai baru ho kami
sahatu hotu asudi ngulu nami. Nang sudi ruas di Huriam, nadong di pasar mingguon. Nawara minggu mueng di gerejaon, manang live streaming di tengah-tengah di bagas Nabi. Saya dongani male Tuhan. Urupi akan namar sahid leho Tuhan kamalumon. Pergogoi na si Nabi. Pasu-pasu kau na pinakena. Akan nagali pergogoi. Akan namarsak Tuhan apuli. Satu homa Tuhan sudi ruas di Huriam. Naro dohot nasoro. Tok-tok maho mana panupak dia keulaun nami. Asa buih kami Tuhan berkecukupan di sudi penguluan si ganupari. Dongane Tuhan akayanak kon nami di persekolahan Nabi. Setingkat TK satu perguruan tinggi. Para bisu anak kon nami Tuhan. Dongani ajar-ajari asa buih yang nasida gawe halamuan di roham. Di bagasa koma Tuhan sudi nasida. Jelas ni rohale horomo Tuhami garup ganupari. Homa Tuhan tok-tok dongan nami. Nang sadarion. Manak tudi hami Tuhan mangalaka ramoti mahami. Dosia na separamaran. Do nang satahan ni perjahat. Asa bus sudi ngulu nami sadarion patu paholas ni rohani ho. Homa Tuhan madongai nang sudi ka perhala di Huriam na mangula di Huriamon. Parbisuhi na si Dabi. Persahalai. Lausong ni musenang padita nami na mangula di Huriamon. Sai dongane matuhanu ajar-ajari. Asa wudi arahon nang ruas di Huriamon habar tulomon di roham. Di bagasa koma kami. Tugu-tugu kami Tuhan. Asiroham tangihom mahami ale Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mereka kita sebuka data nomor 450 walu. Membuka sian ayat sada. Terima
aliri bata manami na di Banua Gijang hodo haroro ni salahut sileh nadengkan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupas hat hami masyan leho bitu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalara moti asa perasya kami pilihanon peti buluk karajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai ma rohanawi meritodim asalam tadahami godong sileh-leho mitu hami asalam giri-giri hai madok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami dari Banua Gijang sapir badia magwarmu seroma harajaonmu sesaut malamoni roham di Banua Tangosongon na di Banua Gijang lehon matu kami sedari kanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami unak kami tuh pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamudi pak sadame jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata di pasu-pasu jali ramoti Tuhan debata maho di sontak Tuhan debata buhina tuho jalasimaro jadi pasawar khurma damena tutodim.
mati lagu ini mic-nya di lagu ketiga sampai kelima. Mati mic-nya. Di ini ya, ini tadi ada ini juga sih kendala. Oh, Kayak goyang gitu hilang kabelnya. oh gitu. Padahal waktu tes mic tadi bisa. Iya. Enggak, makanya pas mulai lagu ketiga, malah dari lagu kedua tuh udah mulai kejar-kejaran. Iya.